Oh, hello, mare. Uwan kumarin nga bangat da ito Uwin, tinawagan ka nga rod takwa. Hay, hagbuelo lang basit kumari aguray. Tinawagan ka ta, bagbagaan ka. Uwin, hangka magayam ka no agsarsardan nga mang chis-chismis kinya dita. Uwan, sika nga talaga ti Rina, ti chismo sa dita niya. Kumari niya, inya dayta namanampay kinya ni apong mga Rina. Ita pamilyayo, puro kayo Rina kan hari nga rod. Abay niya dayta kumari, so ti trabaho nga talaga dayta agchismis dita, kan mang dadaal ti tattao Hamalang ka nga sakti, dadadaalam kit din, nagadupay mo, nagtitinong to, meron nag-group chat kami, nga agbabarkada dita, tayan tayo nga dadadaalan nyo, nga chismosa. Chismosa ka nga talaga niya, aramidan na kami nga dyaryo. Headline da kami nga kananayon di tayan tayo. Well, grupo kayo mat kano nga chismosa dita. Si kayo man lang, di ba si kamanan itinawagak idin? Nga agchismis, hang kamalata ka nung agsarsardang kumari, nga agchischismis. Apay, agkakapsot kayo, ayan, nung kayo makachismis. Inikanda kayo ti mata, kumari, nga makakita. Hanga kitaan, bantayan, dagita garaw, ti kakaruba. Kan agitang iwa iyo, kumari, wan. Intad ni Apo Diyos, day tangiwa iyo, nga makasao. Hanga, usaran nyo day tangiwa iyo, nga mang dadaal, tipada yung nga tao, nya? Kanda kita ibagbagayo, kumari, nga pang dadadaal yung ti tao. Agsarming kayo pa'y kung mga umuna niya, awan sarming nyo kaday, gatangang kayo. Agpaw itang nga dagos, tigatang ti sarming nyo, tang makitam tabagbagim. Nga dagita ibagbagam, nga pang dadadaal mo, baka para kinyam lang dagita niya. Nagalas kayo nga roden, chismosa kayo pa, inyamot ka na yapo. Awan ka di, tinasayaat nga maaramid yo, nga maipundaryo, tilubong. Nagado nga rod nga, kwan problema, tilubongan, si kayo may mangnay-nayon kayo ma niya. Nalalaing kayo pa, nga dagiti nalalaingan nga scientist di tilubongan kumari. Talaglalaing kayo nga agaramid ti istorya. Ag-eksperimento ti bagbagayo niya nga pang dadadal ti tao. Win kumari, awan to pa ti binatbat ti Google ti kinaado ang muyo niya nga chismosa. Dayta pa nagsagap yu ti istorya na pigpigsapay ng dayta wifi dita balay mi. Napintas ti aramid yu kumari. Apay kasta kumari, aw magam ti swil-swilduan nyo. Aw mati kontrata yo, apay ta regular day nga trabaho yo, nga mang chis-chismis ti kakaruba yo nya. Agamat ti sarili yo nga biyag, apay day ta biyag ti sabali ti pakpakibibiyangan nyo. Ay apo. Hanyo pa'y amo day ta buo nga istorya ka, dati ending yon, daga ti istorya yon. Iso nga chismosa kayo nga talaga nya. Nalalain kayo nga rodatan kumari ta high-tech kayon kat. Wan, edi talaang paraangan ti pagchichismisan nyo. Tataka dito yung mat-Facebookan ti pagchichismisan nyo, high-tech. Dagito nga ako, chismosa. Inyo ti ibagbagam dita. Ay na kumari, hangka nga, kwan, nga tila ibagbagamon tiyak ta. Ti kinaado ti kinalastog nga ibagbagam. Hangko amo no, ti pudpud no nga ibagbagamon, Wayne. Sige kumari no, talaga nga anak pa nga sardangan dita, nya nga agsis-chismis. Bagaan ka ti may nga batas nga makakulong king ka. Wen adati batas tayo nga mangkulong iti chis-chismos nga padam nya. Hamo-amo, nagado ti nga makaammo siguro nga sikaw nga chismosa mabalin nga may kulong kumari. Wen inga na inam nga bulan. Wen mabalinda kayo nga kasuhan iti tawag na kat slander no saan kat oral defamation. Dayta nga kaso kumari, mabalinda nga ikaso kinyayo nga mangdagdadaal iti pagkatao, iti may nga tao, iti reputasyon ti tao, tinignegosyo da, kasjay kan pagkakakitaan da. Dayta, mabalinda kayo nga ikulong no kwan, no hang kayo agsarsardang nga kwa, nga mangdagdadaal niya. Nasingputa nga talaga tata kumari, tumawag king ka, dore kasta unay burak ti darak ta,
mapanunot lang dito yung presyon ti darak nga talaga. Madikitag high bloodan tanarigat. Wen kumare, so nga, nung kayo agsardang, ay nanagado siguro ta nga makaam mo, mabalin da kayo talaga nga ikulong. Nalaka lang dayta no, ikaso da kayo no mapatunayan da kayo nga magdadadahal ti pada yung nga tao, maikulong kayo ti innam nga bulan. No, wen payso Apandalaang dagito maichis-chismis nga dadadaulan nyo. Apandalaang iti pulis no san abogado. Tapos kasuhan da kayo ti slander no san oral defamation. Nya, sursurwa nga ro dagito kakaanak ka, kakasinsin ko nga dadadaulan nyo. Sige nga rod kumare hangka nga butangan nga ibagbaga lang ti pudpod no nya. Kada kinyam no mabutang ka kidinasayatan og sardeng kayo nya. Baga dagita kung kumare maditan nga nalaing nga mangdadaol nya. Sige nga rod kumare napintas ta sinagot mo titawag ko kung nagdengeg ka kenya nya. Sige nga rod kumare. Bye.